Kinderstuba, tajla czwarto. Całke jodło, czy to przy śniadaniu, obiedzie albo na wieczerzu, dowają na talerzach albo terynach. I nie targaj talerza ze wusztym, karminadlami, kartofel z salatem, panczkrautem albo inkszym jodłem sąsiadowi i nie leć bez sołki stołu. Nie sam dajcie, przodzi! Poprawdzie to jest richtig utropa, kiedy się zdarzy, jak insi najlepsze kąski wholują na swój talerz, a ciebie cej no ostanie. Odpoli się inkszym razem. Dydziś nie pierunuj, bo przesa człowiek ze kinderstubą, chobyś po cichuśku medykował, a co byś się tymi oplerkami udowili we gizdy przepadite. Te wszystkie nowomodne angibery, co ci mogą wyrychtować taki fal i że pokładzą takie jodło, kej blank nie poradzisz spokopić, jak i czym je ćkać. Napocznij bez tu swojej sąsiadce coś ich odprawiać i kukaj naokoło, jak się inksi do tego jodła bierą. Chociaż był ci już i taki fal, i że każdy naokoło tisza gawcu na drugiego, a żaden nie odbali i są gospodarz. No ale to są diosecko rzadkie cufale i podwil żaden się nie kapnie, możesz wdziąć, wiela wlezie, a insze będą medykować i że je festelnie zocni. Obgryzionych kostyrów nie ciepej sąsiadce na talerz, choby bali ucia na twoim talerzu nie było placu. Tyż ich nie wciepły po kryjącku na tepich, albo bez sufal tako kostyra, bo może tako kostyra laufka u tej twojej freli na sztrymfach dziergnąć. Zawdy we takiej szykownej asyście są na tyżdece pokładzione roztomajte sorty pitwoków, gabli i łyżek. To są wercoi do jodła. Widołkom na tym bajszpil nie dubej we zębiska, ani nie dropej się po łebie. Pitkwoka też nitkej do gęby, bo się możesz uchlasnąć język, albo pajtnąć we fafla. A łyżka nie ma ku obuwaniu szczelików. Nie siorbej i nie forskiej przy jodle, bo to nie ma gryfnie. Tyż nie hepej, chociaż to ci te rozicki tako muda, kiero idzie bali we telewizji obejrzeć. Palcysków i fafli nie wycieraj od tisztuch, ani nie wtykaj. Eki od tego tisztucha jak lacnik pod szakiec kulitego i żebyś się mógł pochydać z ołzą westa. A już najbardziej to dowej pozór, co byś nie mlaskał, bo w tosich mogę ci szpasobliwie przysrać i że na isto hopie twój ostatek będzie na zicher we Szlachthausie. Mogę się też przytrefić i że gospodyni ze łoszydliwą fresą żyknie, a gdyż wezmą się jeszcze jeden kuncek z istya, choby i pod nocholem mrączała, nie bier ty gizie, bo mi tylko świekry nie styknie. Tyż nie kandy nie godej? Gryf nie dziękuję, ale już teraz tego flapsu się naćką i że mnie się durhepie. Godej, że zawdy mało jodosz, można ci te istne uwierzą. Tyż nie fanzo na całki karpenter, że jodło było takie, co by ani twój pies się go nie chycił i no kaj się zmiarkujesz, zaroski melduj i że doktor przepisał ci sztram dieta i insze by domedykować. Ale ten Karlus ma wartki Filip. Kiedy gospodyni sztrykuje łogiby na zicher z tobą odstała, znaczy, że więcej jodła już nie będzie i że się już dosi gnaćką. Teroski szykownie podziękuj swojej sąsiadce od stoła, zakluć ją do zofy i dej jakiemuś inkszemu mamlasowi do asysty. Nie dowej zezwoleństwa, co by cię chyciła pod parza i no dowej sztyc pozór, jeśli by ona gracu we twój szaket nie obtarła. We drugiej izbie musisz wachować, co byś się docisk, kiedy będą mroczyć, kiedy będą częstować cygaretami. Bier ino jedna i nie godej, że masz jeszcze 4 bracików we kasarni. Kiedy się zakurzysz,
a wszystkie będą filować, co by się nie okidać bunkawą, mogesz napocząć rozprawiać. I no jeszcze nie widzę. Dej pozor, co byś nie wtyknął słówek, których nie poradzisz spokopić. I nie aż się, i że godosz blank po polskimu, bo mogę się zblamować, jak te dwie kamratki we kafeju. Wiesz, padła jedna, ja by tak chciała richtig deczko schuść. No, to tyż mi mecze, padło na to ta drugo. Ja to by chciała tak po prawdzie dziebko już zaś z wąż. A z was to idzie na zicher pędz, powiedział Uber, który welenik przełaził. Mogesz też powiedzieć po rabicu, i no musisz boczyć, jeśliś ich już 4 razy nie rozprawił, bo cię w tosik mogę spytać, jeśli wiesz, za co Kain Abla za czas. Jeśli już gospodyni jest starsza, nieźli grzech pierworodny nie rozprawiaj wicu o sklerozie albo o krychowach. Nie godaj też, i że zacia się jeszcze łoziemnostki oglądają, bo ci może w tosik przysrać. Ja, bo onem się zdoło i że gargamel lezie. Mogesz też pochwalić gospodarza i że ma jakieś gryfne odznaczenia albo parę inszych medalików i no nie za wiele, bo te roski jeszcze za tej niebogi komuny nie było z tym nigdy knap. A i te roski prezydenty dawają wszystkim czteropianowym kombatantom tyle medali jak nigdy z kozi. W tosich mądry powiedział był, i że te odznaczenia to genau tak jak z himoridami. Prędzej albo nie z korzy, każdy dupek je chyci. Będzie jeszcze tajla 5.